baik bini-bini maupun laki-laki. Pabila sudah umur 14-an itu timbul sikap sarik itu dan dandam itu tadi. Kada kawa ditagur-tagur. Nak, jangan tapi bajalanan malam tuh eh. Kolot. Ketinggalan zaman. Tuh lihat di TV, semua ada zamannya. Ini zaman laki-laki jadi bini-bini. Bini-bini basalawar panjang barataan, lihat di TV kah? Kada ada lagi bini-binian nang cara pian ini mah. Nang batapih nini samunyaan basalawir barataan. Nya ada lagi kah binian model pian nini rambut panjang, samunyaan kaya nang laki-laki sepak bola barataan. Nah, ikam laki-laki tuh jangan manyarupai babinian. Wahini lain zamannya pian. Coba lihat di TV berapa tahun sudah umurnya Gandrung nini. Pian nang ketinggalan zaman. Mun ulun sia-siaakan masa muda ulun kena menyesal muda. Ini dunia saya, Pak ai. Lamun mintu ja abahnya nyawa bahasa Indonesia, unda umpat jua bahasa Indonesia, cuma unda ketinggalan zaman. Hawas nyawalah, hati-hati, nyawa akan unda jaga di Palengkongan. Nah, Palengkongan itu kan bahasa kita kalau jadi lain pada Indonesia. Doain ya, Pak, ya. Pak, doain ya. Ya, mudah-mudahan lah kamu jangan tajarungkup. Timbul sifat pamarah, timbul sifat dandam. Jadi kita kalau bisi anak adalah baluman umur 14, di bawah 14 itu masih model binatang aja, makan, minum, itu memang sudah, memang musimnya makan, minum, guring, itu tah. Nah, limbahnya sudah mulai basasengot, katiak basasengot, di bawah pusat mulai sudah marabung. Marabung. Imung bahnya marabung nang di bawah pusat, lalu anu ja bautang di warung. Napa? Minyak rambut. Napa minyak rambutnya tah? Yaitu apa ngarannya itu? Anu, nang pamuda masa kini tah. Napa tah? Pamuda masa kini ada napakah pamulaannya tah? Selera pamuda masa kini. Nah, bris. Nah, itu. Jadi disapuakan bris tadi di bawah pusat. Buh, apalagi yang banyak bapanjang sedikit, tukarakan suroi. Disuroi. Nah, jaka babiniannya kaitu jua. Oh, banyak pina labat imung. Pak kawin bini-bini nang labat nih, ini kisah sebuting pulang. Nang laki siap sudah, siap handak menembak sudah, gam nih handak menembak sudah. Sakali melihat, bah, kadada kawa mencari sumurnya. Jadi nang laki memakai salawar pulang, lalu ke dapur guru suka maambil parang gayam. Ujar nang bini, "Kenapa maambil parang gayam?" Biasa aja apabila sumur kada kalihatan, hibak lawan rumput, biasa ada ularnya. Jadi kalau ularnya keluar, nanda timpas kena. Imung, ada gitu urang tah kada. Ilat ditampaiakan, bibir ditampaiakan, sasengot di kulilingannya aja. Ini tatukup lawan sasengot. Iya, iya. Nah. Kasian aja pondokannya kada kawa tatawa, kada paham. Aja nang sabar-sabar, paling tahun ini ikam kalambu buruk, tahun dudi kena batambal. Nah, apabila sifat marah dan panipu ini umur 14 ini dibiarakan aja, kada dididik, dipimpin dengan agama, niscaya inya manggunaakan nafsunya itu untuk manipu pardaya. Untuk manipu pardaya. Lalu bisa mambunguli. Iya ta, uma didustainya, abah didustainya. Kaluar pada rumah kala malam, batapih, bakupiah putih. Jaka nang babinian inya ta mambawa mukena apa. Sampai ka rumah kawal, baalih. Mukenanya ditinggal situ, tapih lawan kupiah putih ditinggal, ambil salawar jengki. Nah, itu ta, salawar jengki. Sangkan abah tadi handak balajar Quran, sakalinya lain. Kapal dalapan. Ha, itu ta. Buliknya kena batapih pulang. Buliknya bakupiah pulang, tasbih kena di panggululun di tangan. Mambunguli lawan urang. Nang babiniannya tadi bulik baimbai lawan urang tuntung tarawih, padahal di bioskop. Carii ja seluruh dunia pasti ada nang kaya ini. Mun rajin mancarii, timbul sifat mambunguli. Kira-kira nang ada di langgar hari ini sapa? Mungkin ada nang bisi anak umur walasan ini nih. Nang sifat limpat sudah sifat binatang biasa berubah kepada sifat binatang buas. Lalu manggunaakan nafsunya gasan manipu, mambunguli. Abah umanya dibungulinya. Kan? Ada kalu kisah urang badusta sakampungan. Abahnya dibungulinya. Mungkin ini ada jua nang hanyar mandangar ari ini, jadi ulangan nah. Ini kisah urang minta babacaan lawan guru. Guru, pian datangi kampung ulun supaya mambacaakan, nang pian bacakan sabuting aja, masalah maling. Sebab masalah badusta. Di kampung ulun itu pian sakampungan pandusta. Ujar guru, nda kada mau maasi habar, nda handak macek dulu. Lalu guru datang ka kampung situ, sakalinya ada di batang banyu. Ni batang banyu sungai ni. Ada urang badua baranak. Nah, jar guru, pas ni di kampungnya, bujur kada? Sakali nang anak nitu bacabur ka sungai. Limbahnya kaluar pada sungai, rote di muntungnya. Ujar nang abah, di mana pokoleh rote? Iya am, pian kada tahu kisah. Dalam sungai banyak banar urang bajualan. Ulun nukar tadi. Ham, abahnya didustainya. Nang abah ni marasa lapar, bacabur. Tahantup tunggul ulin. Badarahan di dahi. Kada pokoleh napa-napa, memang kada ada urang bajualan. Mbahnya naik ka atas, kanapa, Bah? Jadi dahi pian badarahan? Gara-gara nyawa nukar roti kada bayar, unda dipukuli urang. Ham, anaknya ya tadi dustainya. Nah, timbul lalu nang anu ni mambunguli, mendustai timbul. Nah, ini riwayat manusia seluruhnya selain daripada urang nang diistimewakan Allah. Dari kananak sifat bahimah, naik kepada sifat sabu'iyah. Kemudian naik lagi kepada sifat syaitaniyah, sifat syaitan. Napa sifat syaitan tadi? Yaitu pahirian dan mandolim dan nifak, bagus di luar, jahat di dalam, dan lalu mambawai kawal-kawalnya mangarja dosa seperti inya, dan mambawai kawal-kawalnya supaya umpat bid'ah dolalah. Nah, itu. Kada mau inya aja nang sasat handak babawaan. Ya, kawaya ini ta kada mau teler sarongonan, dibarinya kawan-kawannya supaya banyak nang teler. Ya, kawaya ini ta. Nah, naik sudah kepada Sasudah sifat syaitaniah, naik kapada sifat rububiyah, manyarupai sifat katuhanan. Lalu handak maatasi urang, mambasarakan diri, sombong, kada handak mambariakan harta supaya git sorong batambah terus harta, kada handak bakurang-kurang. Dan supaya pulang sorong di atas terus-terusan, kada mau taka bawah, dan mamaksa lawan urang nang di bawah inya. Pabila urang nang di bawah inya dipaksa kada mau, lalu disiksa oleh inya. Itu sifat katuhanan. Bila sudah sampai sifat katuhanan ini, habis ya sudah. Wassalam sudah. Sudah jadi Tuhan sudah. Han, itu tingkatannya dah. Ini nang kita baca ini, walaupun tingkatan maksiat, tapi sebenarnya ini adalah ilmu perubahan jiwa. Dari umur sekian, begini jiwanya. Naik begini pulang, naik begini pulang. Lamun kada dipimpin mulai kanak-kanak dengan pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah dosa terbahagi dua. Pertama besar, kedua kecil. Quran menyatakan, "Alladzina yajtanibuna kabairal itsmi wal fawahisy illal lamam." Artinya menyatakan bahwa dosa terbagi dua, ada besar, ada lamam. Kabair tu besar, lamam tu kecil. Lalu disimpulkan oleh ulama bahwa, salah, disimpulkan oleh ulama mengambil dari kata-kata sahabat-sahabat Nabi, maka bahwasanya dosa-dosa besar berjumlah 17. Empat di dalam hati. Pertama, mensekutukan Allah. Dua, mengakali atas perbuatan maksiat. Tiga, putus asa dari rahmat Allah. Empat, tidak takut daripada lanjuran atau istidraj. Empat pada lidah. Pertama, saksi palsu. Dua, menuduh orang berzina padahal tidak benar. Tiga, sumpah palsu. Empat, yaitu seher. Ada seher memakai lidah, memakai apa ngarannya itu? Kada ingat ulun bahasanya ada tah. Apabila mamang, mamang. Apabila dimamang-mamangnya, nah, timbul seher. Timbul seher. Sudah berapa? Empat di hati, empat di lidah. Tiga di parut. Pertama, meminum minuman keras. Dua, memakan harta anak yatim. Tiga, memakan riba. Kemudian, dua di kamaluan, yaitu zina dan liwat. Liwat kalu bahasa wahini lalakiannya tu homo, kalu babiniannya ngarannya itu Lasbian. Kemudian dua di tangan, pertama membunuh, nang kedua mencuri. Satu di dua kaki, yaitu lari daripada peperangan. Satu di seluruh badan, yaitu durhaka kepada ibu bapak. Jadi, yang di hati empat, yang di lidah empat, delapan sudah. Ya kan? Kemudian yang di parut tiga, 11. Dua di kemaluan, 13. Dua di tangan, 15. Satu di batis, 16. Satu di seluruh badan, 17. Ini hasil penelitian ulama yang diambil dari kata-kata sahabat-sahabat Nabi mengenai hitungan banyaknya dosa-dosa besar. Yang lain daripada 17 maka disebut dosa kecil. Kemudian, dosa-dosa kecil bisa menjadi derajat dosa besar dengan sebab enam sesuatu. Pertama, mengakali. Jadi kalau dosa kecil kita mengakali, maka jadinya dosa besar. Dua, menganggap kecil dosa itu, lalu memperbanyak, jadinya besar. Tiga, gembira hati dengan memperbuat dosa kecil itu. Gembiranya ini yang menyebabkan jadi dosa besar. Empat, bahwasanya ia membuka dosa kecilnya itu, yaitu manguya-nguya ke orang lain. Lima, mengerjakan dosa kecil di khalayak ramai, ketahuan orang. Enam, bahwa yang mengerja dosa kecil itu seorang yang menjadi guru agama. Jadi tidak ada guru mengerja dosa kecil. Semua orang jadi guru agama dosanya besar. Kenapa? Karena banyak murid nang maikutinya. Ini rasiku orang jadi guru agama. Banyak. Jadi enam perkara itu penyebab dosa kecil menjadi derajat dosa besar. Jam sudah pukul 5, selesai pembicaraannya. Pertama, dosa-dosa sudah selesai, kemudian penyebab dosa sudah selesai, kemudian bahagian-bahagian daripada sifat nang jahat, dari bahimah, naik sabu'iyah, naik syaitaniyah, naik rububiyah, kemudian masalah hitungan dosa besar, kemudian penyebab dosa kecil menjadi besar enam, selesai. Tinggal lagi dua nang kita terusakan, insya Allah Ta'ala dengan rahmatnya kita akan membaca cara-cara taubat dari segala dosa. Sasudah itu hanyar kita balajar berapa sasawatu nang musti wajib ada di dalam hati kita. Emang pambacaan nang beberapa bulan ini istilahnya itu sudah parak al-yauma akmaltu lakum. Paham kah pian? Parak mendekati al-yauma akmaltu lakum. Parak hajjatul wida. Jadi oleh sebab itu ulun banyak-banyak Ulun mangaku banyak dosa lawan Allah dan makhluknya, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama bagi siapa-siapa nang bahadiah, baik makanan, minuman, pakaian, harta, ulun minta halalakan supaya ulun tamakan, taminum, tapakai, tasimpani nang halal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.